Hawaii, USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 crispy pata in Hawaii. Licensed and certified the food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Polo 1. Lagip. Ti napalabas. Delia, awan na ta? Awan boy, nadat nga anak manin. Abi nga ta? Nabayag ta ng agasawa. Amang tapay dito'y Hawaii. Aw malit anak tan. Anyang ang serbi na ti kinagagata, nagtrabaho, kadawang mit anak ta. Boy, numaminsan, kitsan lang nga anak timang tedragsak ka na giti agasawa. Wen, namay mayat kumawit laeng, no adamit anak ta. No agbakasyon ta sa Pilipinas, anak nga dagos da maganda, nang runa kidinanan ko. Agpa-check up ta boy. Tapno maamuan ta no apay nga ginga ka na gitoy. Kit jakmet lag si Kugen. Agpakita ta, iti doktor. Tingkay ng igan babagayam ket may salang nga paset ti pagkasaritaan ni Rogelio Boy Baldonado tubo iti Badog Ilocos Norte kinagdamang agtabtrabaho kinagnaid sa Jai, Hawaii. Nga ti pagkasaritaan ni Boy kadiso tinapili nga best leader of the first week inimulan ti July idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii ken di programa tingalakip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti banang maton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga bangabakan nyo kada kita kakadakkel premyo in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo di cellphone number 808-673-5595 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken 1/2 islab Letson Belly nagbalurlayang iti $65 plus tax. Ken 1 whole slab Letson Belly nagbalurlayang iti $130 plus tax. Ken mabalimpay tagorder iti small, medium ken large pans. No agorder ag-text wenno tumawag iti cellphone number 808-673-5595 808-673-5595. Wenno ag-direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagipen naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly ket agorder itan Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii, owned and managed by Reynaldo Rey Fiesta. Nako nakita nga nagkakarakkel dagiti premium pamagayam kahit kung ipalagip kada kayo nga madamang buy-buya ito yung video papagayam kahit nagbubuya kayo paki-share, paki-like nasaan kayo pa nakapagpalo kayo kuma kada ito yung page ni parang Rey Fiesta Sentenciador Award kahit no iti YouTube channel ti pakambuyan yung kada ito yung video subscribe kayo kuma iti YouTube channel ni parang Rey nga Reynaldo Rey Fiesta. Malaksid iti weekly and monthly prices at aguro-uray kada kayong grand prizes. Grand winner umawat iti 50,000 pesos. First runner up 30,000 pesos. Second runner up 20,000 pesos. Third runner up 10,000 pesos. Ken may nga special award nga umawat iti 5,000 pesos. Okay, alaman ito orayin nyo. Agsulat kayo, tamarmareng no, da kayo iti mga bak. Ita papagayam, intayon ituloy nga ibasa ken idrama, ti
iti pakasalitaan ni Rogelio Boy Baldonado. Walo kami nga kakabsat manong nemi ket siyak ti may kawalo. Marigrigat kamlaeng may karkarigatan ni nanang nga agbyag kami nga si Salawanwan. Ket naulila kam idin iti ama manong nemi ket ni nanang kabota siyak ti burdek ikalkalikagum na iti panagbasak iti college. Nagbasak nga rod manong nemi sa Jaya Manila ket iti maysa nga aldaw manong nemi at tawag ko long distance manong nemi overseas nakiktutak ket tamo ko ket awan na mamok ngem ni antibikid ket imbaga na manong nemi agbakasyon kanon ni Delia dito yung Pilipinas ket iretreto tak kanu iso nga into nagbakasyon ket bakasyon kun tumeten ti panagbasak inakto kanu pasyaran kinabudno naman ng nemi dakam pa lang iti high school ket addan na limit a panagayat ko ken kuana ngem sa balimat ngamin ti karas na dimtengak nga rod manong nemi ket napangko pinasyar ni Delia manong nemi urek la siyak ti may katlo idi nga nang pasyar ken kuana may isa anang pasyar ken ni Delia ket ni Sani tiga karas na idi nga ti amok isot kayat na kaya di, manong nemi, tayo na ilukat ti ridaw, ti inana, iti nang lukat, ket kastaon ay manong nemi ti kigtot na. Gabuta, ti inana, imprang ka na mismo kanyak, nga sa anak akayat. Ngayon nagsarita kamlaing kini Delia, ket, Delia, ori imbaga mismo ni nanang mo kanyak itay, nga dinakayat para keng ka. Ngayon kahit kubat lang ibaga keng ka, dito nabayagan nga marikriknat. I love you, Delia. Nabayagan ang marikriknam, boy? Kaano pa eh? Idi, data pa lang ti high school. Api nga rin nga italang nga ibagam. Madlaw ko nga min eh. Nga, ni Sani, idi ti kayat mo. Tanaling nga rin iti basketball. Tagahang naklakin ko na. No kasta? Siya ti kayat mo? Agrador ka pa nga muna, boy. Ket inton sumaruno pa nagbakasyon ko, maamuan ton, no anya ti desisyon ko. Agyamanak, Delia, tinaklod na kun. Agyamanak. Sabi ko maboy, tagbalin ka na pudno kanyak. Siksikan to lahing, Delia. Agbati ka nga rod, tagsubli aki di Hawaii. Agtrabaho ka dito'y Pilipinas, ket inton umaya pa nagbakasyon ko, isunton ti panagkasarta. Sige, Delia. Ket sakbay nga agsubli ka. Umaykan. Papananta. Iti motel. Nakanagragsakak ko na, Delia. Tanakapagkasarta mo't lahingan. Uri siyak, boy. Ket ibati ka manen, ngem kalpasan siguro tinem mabulan, sumaruno kanton kanya ki Hawaii. Welcome to Hawaii, boy! Kasla sa anak pala mamati ang madagayong dito yung Hawaii. Iti sidong mo, Delia. Agtrabaho ta adwa, ket isaganaan ta itinaranyag amasakbayan dagiti agbalin nga anak ta. Wen, agbalin nga adung anak ta. Ore sa nga dosena nga anak, kabalad talaki ding ikan, tinaranyak mo sakbayan da. Delia, awan na ta? Awan, boy, nadat nga anak manen. Abe nga ta, nabayag ta nga gasawa. Amang tapay dito yung Hawaii. Aw malit anak tan. Anyang nga serbi na ta kinagagata, nagtrabaho, kadawang mit anak ta. Boy, numaminsan, ket saan lang nga anak timang tedragsak ka dagiti agasawa. Wen, namay mayat kumawit laeng, no adamat anak ta.
No bakasyon ta sa di Pilipinas, anak nga dagos da maganda, nang runa kininanan ko. Agpa-check up ta boy. Tapno maamuan ta no aping nga ginga karigitoy. Ket jakmet lag si kugen. Agpakita ta iti doktor. Agpadpada tamad gayam nga unti perensya na Delia. Ngam aping nga ta? Boy, agtulad ta. Nukaskas dia saan ta maparaburan iti anak, mga dapta. Kabagyak ken kabagyam. Paadalen ta ida, adu dagiti kabagyak agumaw-gawawa. Ori matyak. Adumat na gini kabagyak nga interesado nga makapagturpos da iti kolehyo. Sige, kastang rod tiramiden ta. Uray saan daapod no anagtaod ka data, ngem ayaten ta ida. Anakarkaro pa'y ngem pudno anaganak kadakwada. Uray kasano ti kaaduda. Manong nemi no anya tinagtulagan mi kini Delia iso tinapasamak. Dagiti kakabagyan mi ngagpadpada manong nemi isuda itinagbalin nga anak mi. Gabuta duda ti kumangkawawa. Kabagyak tin mo na, kabagyan na, ay ganakad adun manong nemi. Ket kunada kanya kada kami nga gasawa. Nga nakarkaro kami pa yung pudno nga naganak. Nga nangipatig, anang isagad, itinaran niya kamasakbayan, dagiti nagbalin nga anak mi, numampisan mi, sanda nga nagkapukada kami. Nakapaggraduar da amin. Ket siyempre adaan-dan iti napintas nga trabaho adalaan nga duwa nga graduating iti college nga itultuloy mi nga tulungan. Nagretiro kami kini Delia iti May 2 iti trabaho mi nga dito'y Hawaii manong nemi ket tagtultuloy latamat ti panagtrabaho mo panagtrabaho mi no kayat mo palang tagtrabaho iti likodan nga nagretiro kan. Ito nga ron, ti pagkaragsaka kunay kada kami nga gasawa naman pa awan ti pudno nga anak mi, ngem nakarkaro pa ng pudno nga naganak, iti pa nang ipatig mi, kadigiti anak mi, ken ragsak damet manong. Sabi ko man, nakaibati akiti adal, ito nga ragyaman nga pagayam mo, Rogelio Boy Baldonado, tubo iti Badok, Ilocos Norte, agdamang agdanait ka nagtrabaho, iti Honolulu, Hawaii. Ang iyong at tiba na kay drama papagayam, ti pagkasalitaan, lagi tinapalambas ni pareng Rogelio Boy Baldonado, lagi tinagakem, iti akem nga Delia, siyempre ni Mami Merlin Pascual Ruiz, iti akem nga boy, tinumutibiyang ni Manong yo Nemi Ruiz. Salamat po. Thank you for watching.